Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩ wa kana, matukũ nĩ 19, mwei wa 9, mwaka wa 2024. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe, nĩ kenda wĩkale wĩ mũmanyĩthye, ũmanye ũndũ nthĩ yitũ yĩendete. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi kuma kaunti itano kũkomana Mwingĩ Kĩtui kũneenanĩsya ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ. Mũndũ mũka kuma Juja Kiambu kũaa mwanae wa mwei ũmwe kwa kũmũũma na maeo ngingo na kĩthũi. Mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi kwenda silikalĩ ĩlekye mbesa sya kaunti. Na maovisaa ma ĩsalũ Ilovi kwambĩĩsya ũkunĩkĩli wa syĩko sya ũvuku kyathĩnĩ kya Kamba Festival. Vilingi wa maũvoo. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao, X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook, Mũtongoi TV, na mũtandaonĩ wa YouTube, @MũtongoiTV/FMOfficial. Twambĩĩe maũvoo maitũ kĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa ũaani wa kĩla ĩvinda mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River nũtonya kũkwatĩkana mĩtũkĩ ĩtina wa ndongoi na komitii sya ũsesei kuma kauntinĩ itano kũkomana mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ndongoi ii kuma Kitui, Tana River, Garissa, Tharaka Nithi na Meru nĩsyaneenanĩsya ĩũlũ wa nzĩa nzeo ya kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya Kitui na kaunti ila mũtũi. Elina Mũsangi nũkũelesya mbeange. Solution to peace in this state. Nĩ kĩkalo kya ũneenanĩsya mũuo kĩla kyatwaĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, na kĩla kĩtongoeswe nĩ ĩkundi ya National Drought Management Authority, kana NDMA, yĩla yaĩte vamwe ndongoi sya ũsesei kauntinĩ ya Kitui, Tana River, Garissa, Tharaka Nithi o ũndũ ũmwe na Meru, vala County Commissioner wa kaunti ya Kitui, ĩla ya Tana River o ũndũ ũmwe na kaunti ya Garissa, katĩ wa ndongoi ingĩ maneenanĩsya kũmina nduuthĩ ila syĩthĩĩtwe syĩũkũsĩĩwa katĩ wa aĩthi ma ngamĩle na aĩmi kuma kauntinĩ ya Kitui. Kipchumba Ruto nĩ County Commissioner kauntinĩ ya Kitui ũla waweta vena walany'o wa kũĩkĩĩthya kana syĩko ii sya ũsangĩli nĩsyathela mũvakanĩ ũũ wa kaunti ya Kitui na ĩla mũtũi ya Tana River. The security officers and administrators, they have come here to look for a sustainable way on how to maintain peace and security in an effective and efficient way, and long-lasting peace and security strategies, solutions, way forward, so that we make our people to be peaceful and have a tranquility in a very respective, organized way, traditionally, in accordance with the constitution and the law. That is our business today. This meeting is sponsored by NDMA, it is a government agency, and we have given firm instruction to the officers to take appropriate action in organizing our communities so that we don't lose life. They should not be in a very disorganized environment, and they'll be able to live in harmony, coexist, be it from Tana River, Meru, or Kitui, and Garissa. We'd like them to live in peace and harmony without any problem. They're all Kenyans, and we must protect them. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ David Kosgei, County Commissioner Tana River. They live together, they respect their cultures, they respect the economic activities that are prevailing in those areas. Like if they are farmers, as they do their economic activities in their farms, the pastoralists who are animal keepers will ensure also they ensure they protect and ensure the farms are not destroyed. And as well as the farmers also allow way for these animal keepers to get to the waterways. So we are coming up with a workable arrangement, both the NDMA, who are the team leaders here, as well as the security agencies of all these five counties, to ensure that our communities live together harmoniously. They are all Kenyans anyway. They might speak different languages, they might come from different backgrounds, but they drink the same water, eat the same grass, those who are animal keepers, and they eat the same food. So Mũnyanyae wa Garissa, Mohamed Ramadan, nĩwakũlya mbaĩ ii sinengane ndaĩa na mũno aithi ma ngamĩla ala matambũkaa isionĩ kĩvathũkany'o kũmanzĩa indo syoo lĩu na kĩw'ũ, o ta ũu mathuthye kũlũlũmĩĩlya mũuo. Nidhamu yetu iwe juu zaidi, kwa sababu sisi ndio tunaopokelewa huku tukisaidiwa, na hali kadhalika pia tunajaribu kujadiliana kuona ni kwamba ni mikakati gani ambayo tutaizatiti kwa lengo la kuwa na njia mwafaka ya kuweza kusuluhisha mizozo pindi inapotokea. Sababu hii mizozo haiwezi kosekana kwa sababu sisi ni binadamu, lakini la msingi sana ni kupata zile njia ambazo, kwa mfano, kama county security team utakutana na sub county security team, utakuwa ndio first line of response, na hata wale wazee wa amani wawe karibu, ili wakati mtu anapoona kwamba amekosewa, mkazi wa maeneo haya anapoona amekosewa, kuna umuhimu sana wa kuwajulisha wale wahusika wa amani katika sehemu hizo, badala ya kuchukua panga kukata mwingine, au kuchukua mshale kupiga mwingine, au kuchukua bunduki kurushia mwingine. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na Lina Mũsangi, tũkwatĩanĩe na Angelina Mose, vala ũkũtũelesya kana mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwakũlya silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana ilovia sya kaũntĩ nĩsyalĩkw'a nĩ kana kũũkĩlya silikalĩ sya mĩtiũũko, kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ nĩwaumw'a ũndũ vaĩlĩte. Aineenea ngalĩko sya Mpeketoni kaũntĩnĩ ya Lamu mathikonĩ ma mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ĩsu, mũtũtia Raphael Munya Ndung'u, Mwangangi ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ ndĩkavĩtũkĩthye mwĩao wa kwambĩĩsya kumya koti kwĩ makanisa, aiweta kana ĩkanisa nĩyaĩlĩte ũnengwa ũthasyo wa kũthũkũma ĩtekumw'a koti. Angie, tũelesye kwa wĩthĩano. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma ũla ũnaĩ mũnini wa ngavana wa Lamu, Raphael Munya, na kĩla kyatwaĩwe ngalĩko sya Mpeketoni kaũntĩnĩ ĩsu, Mwangangi nĩwamũweta Munya ta mũtongoi ũnasukumĩsya vanene kwaĩlw'a kwa silikalĩ sya mĩtiũũko, vala yu Mwangangi wamĩthingĩlĩlya silikalĩ nene kũkwata mbau vanene silikalĩ sya mĩtiũũko aikũlya ilovia sya kaũntĩ ivikĩĩe kũlekywa nĩ kana ene nthĩ maeke kũũmĩa. Nĩenda ĩvuso yĩĩ nasye twĩ kũũ Lamu tũimumaasya Deputy Governor wa Lamu, Bwana Munya. Munya nũnendaa mũno maũndũ ma county governments, kana devolution, kana ugatuzi, kana serikali sya mĩtiũũko. Lakini oyu tũineena twĩ na karibu myei 4 tũtakwata ndũũ. National government nĩkũĩva athũkũmi moo. Counties sitũ siendee kũũmĩa. Kĩndũ kĩla Munya ũnendaa mũno nĩ maendeeo ma andũ maitũ kwĩsĩla kwa serikali sya mĩtiũũko. Nĩwakũlya ũthũkũmi ũvikĩe kumw'a kwa wĩananu nthĩnĩ wa silikalĩ syonthe syĩ ilĩ nĩ kana ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o maeke kũũmĩa, ĩndĩ mavikĩe kũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Kwoou no nĩkũlye serikali nene kwa ndaĩa, tafadhali. O mũitũmĩkĩa serikali nene, manyai kwĩ serikali sya county. Kwĩ o na andũ asyai mena syana, kwĩ andũ mena mahitaji. Kwoou ĩla serikali sitũ sya mĩtiũũko syekala mbee wa myei 3, 4, andũ mataĩvwa, kana andũ maendee na ũng'ang'ana kũmanthĩa andũ maitũ ndawa, kũtemea andũ malelũ, kana kũetea andũ kĩw'ũ, kĩndũ kyu ti kĩndũ kĩseo. Serikali nene ĩsisye kĩndũ kyu. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwaweta kana mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa kwenda kumya koti kwĩ makanisa na nyũmba ingĩ sya ũthaithi wĩalĩte nĩ kwĩthĩwa nyũmba ii nĩsyĩyũngamĩaa na kũtethya ene nthĩ ala matetonya. Kũlya ĩngĩ Kenya Kwanza kwa ndaĩa, nĩmũnookie ũtongoinĩ, mũtongoew'e nĩ kanisa, mũtongoew'e nĩ religious organizations. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa, ĩnonie mũyenda kwenda kumya kodi makanisa. Kĩndũ kyu ti kĩndũ kĩseo na kĩitethya nthĩ ĩno. Makanisa maitũ kana religious organizations in Kenya membwaa na syĩndũ sya kũete charity, syĩndũ sya ũtethya ngya, syĩndũ sya ũtethya ndiwa, syĩndũ sya ũtethya asyai ala maitũ akũũ matiiwe nĩ syana syoo kana matiiwe mate na andũ mamatethya. Nĩwakũlya mavikie kũnengwa ũthasyo ũla waĩlĩte kwa kĩla ũkweta kana makanisa nĩmanaũngamie vanene na silikalĩ ya Kenya Kwanza na mayaĩlĩte kũmavinyĩĩa kwa kũmaumya koti. Kwoou, Mwamekĩa kodi, yĩmaanisya syĩndũ isu mayĩka, na i syĩndũ isu serikali, either ya county kana national, tĩikũnaa. Kwoou, kumya kodi, tĩsiumya kodi Kenya, weethĩa nĩ ti koti ũla ũvw'aa ta koti wa kawaida, nĩ ta koti wa kwenda kũũmĩsya. Kwoou, tĩikatate, nĩngwenda ũtavya ĩngĩ, KK, Kenya Kwanza na their larger friends, tafadhali, tũikatate kwambĩĩa kwasya ti ũtax makanisa, twaekane namo maendee ũkũna wĩa mũseo wa Ngai ũla methĩĩtwe maikũna. Ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Silikalĩ nĩyaumya wĩtano kwĩ athũkũmi ma imanyĩsyo nene ala me mũkomonĩ metĩkĩle kũsyokethya mesanĩ ya ũneenany'a kĩthitonĩ kya kũthĩnĩkĩa mavata moo. Mũandĩki mũtĩnĩka wa kĩsomo kya ĩũlũ Beatrice Inyangala nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũnenga athũkũmi aa mawĩthyũlũlũko maseo ma kũthũkũmĩa kavinda kala me wĩanĩ woo. Athũkũmi aa me vo ma lecturers mambĩĩisye mũkomo kwĩ ĩoo mayenda mongelwe mĩsaala, kwambatw'a ndeve katĩ wa mavata angĩ. Ben Mũsaũ nũkũlivoti. Aineena kavindanĩ ka kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Embu, mũandĩki mũnene nthĩnĩ wa kĩsomo kya imanyĩsyo nene, Doctor Beatrice Inyangala, nĩwendaa alimũ ma imanyĩsyo nene metĩkĩle kũneenany'a na serikali nĩ kana kũmina mũkomo ũla matwaĩĩsye. The government is determined to offer university staff good terms of service that can allow them to dispense their services in a comfortable working environment, because our universities play a very critical role of developing the manpower that we require to achieve our development aspirations. It is on the basis of this that I urge the teaching and non-teaching staff of all our public universities to agree to return to the negotiating table and discuss with us the most practical and reasonable way of resolving the prevailing standoff. Ũneeni wake wĩũka kavindanĩ kaa alimũ ma imanyĩsyo ithi, o ũndũ ũmwe na athũkũmi angĩ measya no nginya serikali ĩanĩsye maũndũ ala mekwenda. It is our view, and we are fully persuaded, that our lecturers and non-teaching staff are patriotic Kenyans, and that they'll put the interests of the nation and our students first and reach an agreement with government with a view to returning to work. But let me also emphasize that all is not doom and gloom. The government and the two trade unions, UASU and KUSU, have reached agreements on a number of issues. At the level of UASU, I'm pleased to share that the two parties have reached consensus on five key issues, namely retirement age, a 7% basic salary increment, car loan and mortgage scheme, annual leave, and the establishment of a national implementation committee that will monitor the rollout of a newly signed collective bargaining agreement. O ĩngĩ nĩwaendeea na ũtetea mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya imanyĩsyo sya ĩũlũ, aiweta ta wa kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a ona ũla umĩte mĩsyĩ na ũkwati mũnini vaa Kenya nĩwakwata kĩsomo. Kũu aithuthya ene ianda onthe sektanĩ ĩno meyumĩlye kũnengana mawoni moo ĩũlũ wa mũtalatala ũyũ mweũ wa ndĩvi ithi. As government, therefore, we are determined to build momentum on these milestones that we have achieved so far to resolve all the other issues amicably. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maovisaa ma volisi vamwe na ala ma ĩsalũ DCIO kĩsesenĩ kya volisi kya Lang'ata kũya kauntinĩ ya Ilovi nĩmaendee kũatĩanĩa na maũvoo vamwe na kũkwatany'a maũkũsĩ ĩũlũ wa syĩko mbingĩ sya kũvulũkwa kwa aki sya ene nthĩ ta ũng'ei na aka kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ kavindanĩ ka kyathĩ kya Kamba Festival kĩla kĩnatwaiwe Carnival kwĩ Wathanthatũ mũvĩtu. Kwĩanana na ũkũsĩ ũla mũandĩkĩthye kĩsesenĩ kĩĩ nĩ eĩtu vamwe na aandĩki ma maũvoo ala manaũmĩiw'e na kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ. Maovisa ala matwaĩĩsye ũkunĩkĩli wa syĩko ii meweta nĩmeũthi na mbee kũmekĩa kĩthiminĩ ombany'a ma kyathĩ vamwe na andũ ana ala meũkonanw'a na kũũngamĩa syĩko ii sya kĩ-nyamũ ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩu. Benjamin Mwaka nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Ilovi. Makoani ma ene nthĩ, eĩtu kwa aũme kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ na kũvũwa vamwe na ũng'ei mokonĩ ma mbũlĩli kyathĩnĩ kya Kamba Festival wa thanthatũ ũvĩtie nĩmaendee kwingĩva. Amwe ma eĩtu ala meũweta nĩmananyamaaiw'e kĩ-mwĩĩ nĩ mbũlĩli syĩsĩkĩe na ila inaĩ kyathĩnĩ kĩĩ ta mabaunza nĩmaelesya ũito wa ũvuku ũla manesĩlile. Personally, I got harassed sexually by a bouncer. It was really sad. I confronted him and what he told me is, yeye ni serikali, hakuna mahali ningempeleka. He actually went ahead to tell me that atanipatia namba ya mkubwa wa polisi wao nimreport. There's nowhere I would take him. And he also harassed my friends. Yet we were at VVIP section for at least a better treatment and security. It was really sad. It was really sad. And he was targeting women alone who didn't have company of maybe people to protect them. As for me, I expected a fantastic night, but I was harassed, and the guy harassed me in a way that it traumatized me since I'm a victim of harassment in my childhood. So it affected me so much. And when I saw Mary Musyoka, she's my friend, she posted something on TikTok, and that encouraged me to speak out because I was afraid of talking because it has traumatized me. But due to her talking publicly, it made me come out and report it, and she encouraged me to come and report, and that's why we are here at Kwĩanana na OCPD wa Lang'ata Mwandu Monica Kimani nĩ kana syĩko ii nĩ mbandĩkĩthye na nĩũendee kũkwatĩana na mũvĩa wa ĩsalũ kũmantha aki kwa eĩtu aa, ũla wamina kũĩkĩĩthya mabaunza aa nĩ athũkũmi ma mwĩĩtu ũmwe wĩ nguma mũtandaonĩ wa TikTok kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. I confirm that this afternoon we've received two reports from two individuals who are female and who have made a report that on 14th, that is last Saturday, 14th of September 2024, at Carnival Grounds while attending the Kamba Festival night, they were sexually harassed by an individual not known to them, but he was captured on camera and having made this report this afternoon, the police have started their investigations. Nĩ syĩko ila syaandĩkĩthw'a ũmũnthĩ ĩtina wa Seneta mwoloote Tabitha Mutinda kwĩw'a kĩĩo kĩĩ, vala wakũlya ala meũkonanw'a na syĩko ii moswe matambya mai ma kĩ-mĩao na aki ya kĩla mwene nthĩ ũla ũnanyamaaiw'e iinengwa ndaĩa. Walete wale culprits to book, because sisi kama viongozi lazima tuhakikishe ya kwamba tumeona wameletwa hapa behind bars. Watueleze hiyo nguvu ambayo wako nayo ya kuwa wanaweza kuwa wanaharass watu na sheria isiwachukulie mkono, ndio tuweze kuelewa. Na no mũvea ta organizers mo nĩmaneke apology, lakini nasya atĩ nĩ ũthũku kũtw'ĩka andũ meĩw'a nĩmo me above the law, wĩse kwĩthĩa vai ũndũ mekwa, na wĩse kwĩthĩa nĩmakũharass eĩtu anini. Nĩ kĩndũ kya huzuni mũno, na nĩnĩsĩ kana na support ya Madam OCPD wa vaa Lang'ata, Madam Monica, ũla twooka na atũthokya nesa na atũnenga desk ya kũreport syĩndũ ino, aũme asu me atatũ nĩmakwetwa vaa. Yu maovisa aa nĩmeũthi na mbee na kũkũlya makũlyo momũ avangĩthya ma kyathĩ kĩĩ vamwe na mwĩĩtu ũũ wĩ nguma wa TikTok kuma Ũkamba, no kana kũĩkĩĩthya ũw'o nĩwakwatĩkana. The lead ile tunapata ni kuwa ni bouncers wa some TikToker. So hiyo ni lead nzuri ambayo mimi pamoja na DCIO wangu tutafuata, na kwa muda usiokuwa mrefu, I know we'll have the results. Na it is very bad wakati wasichana wadogo kama hawa, hawa ni watoto wetu, they cannot enjoy themselves. Hawawezi kufanya kile kiliwaleta kwa sababu kuna wanaume, na nimeona kwenye hiyo kamera ni wanaume watu wazima ambao naamini ni watu wana boma zao pia, wanaweza kufanya usiku wao uwe usiku ambao hawakutarajia. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti ya Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Ben kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ tũikwatya kana ũkunĩkĩli nũkwĩkwa, na ĩndĩ ala onthe manatwaisye syĩko isu mayosewa matambya maũmũ ma kĩmĩao, nũndũ kavinda kala vawetwa Kamba nĩ kwonany'a kana kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, mbaĩ ya Mũkamba nĩkũvakwa kĩko, na nĩ andũ avũthũ, o andũ ana, ala manethĩwe maitwaisya syĩko isu kwĩanana na maovisa asu ma DCIO ũndũ meũweta. Na ĩndĩ ũkunĩkĩli twĩkwatye nũkwĩkwa, na tũkakũetea o maũvoo ũkunĩkĩli wathela, tũmanye kĩsaumya mũthya ata. Kwa oyu, nĩ matukanĩ, ndũkathi vaasa. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya mũndũ mũka wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma kĩsionĩ kya Membley, Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, ewetwa ta ũwaie kana kake ka ũkũũ wa mwei ũmwe kwa nzĩa ya kũkaũma na maeo ngingo na kĩthũi. Kwĩanana na ngũsĩ ya itho Olive Nduta, nĩ kana mũndũ mũka ũũ, ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩko kĩu, nũmũtĩsisye kũmwita. Maũvoo meweta kana mũndũ mũka ũũ vau ĩtina nũnamũtĩsĩtye mũndũũme ũngĩ kwa kwenda kũmũũma kyaa na kũmũaa. Mwĩsilĩlw'a ũũ nĩweekĩwa mbĩnĩ, naw'o mwĩĩ wa kana kaa watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ ya Kenyatta University Funeral Home. Caleb Kyalo nũkũelesya. Kĩsio kĩsĩkanĩe ta Membley, kũya Ruiru, kaunti ya Kiambu, kĩko kya kĩnyamũ nĩkĩlivotiwe. Mwĩĩtu wa mũika, ũla nĩ nyinya wa kana kamwe ka ũkenge, akĩwetwa ta ũmie kana kake na maeo ngalĩkonĩ sya ũthyũ na ngingo, nginya kesa kũtiwa nĩ thayũ. Tumepatwa na mshtuko kubwa sana kupata mama ameuma mtoto wako na amemuuma na hatimaye kwa bahati mbaya amekufa. Sasa sisi wamama, hata kama tunaona hii maisha iko gumu sana, juu hata chakula yenyewe hakuna, lakini kusema hakuna chakula si kusema ati uume mtoto ati akufe. Geuka nikaona mtu amekuja mbio. Mimi nikaenda na safari zangu, nikaingia kwa kina Mama Hope, nikaita Mama Hope. Nikamuuliza Mama Hope, "Shika hii kifunguo uniangalilie huko." Na yeye sasa venye tuliachana na Mama Hope, niliona mtu amekuja mbio. Venye alikuja mbio, akakuja kama ananirukia. Kugeuka hivi alinishika vizuri shingo, hata shingo saa hii inauma. Akanishika kabisa. Nikamuuliza, "Ni nini wewe?" Akaniambia, "Twende." Kugeuka hivi niliona mtu amenishika vizuri na ako na damu kwa mdomo. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho, mwĩĩtu ũyũ ewetekana ta ũnambĩĩsye kwonany'a tavia itekũeleeka, ta kũtavya andũ kana nũkwenda kũmamina, ĩngĩ kumĩlya ũĩmĩ nza ta nzoka. Amwe ma ene nthĩ makĩweta kana mwĩĩtu ũyũ anaĩ mũkũnĩku mũno kĩmĩkalĩle. Mũũme wake akĩweta ta ũnamũtiie mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũtetheka na kana kau. Nilipatana na huyo mama asubuhi akiwa kwa plot. Alikuwa ameshika landlord wa hapo, anamvuta, anampeleka kwa nyumba. Huyo mama akaniambia nimsaidie kumtoa. Kumsaidia kumtoa, huyo mama akaanza kupiga nduru. Kupiga nduru kumtoa, nikamvuta, kumvuta, kumtoa, kumpeleka kando, akapanua mdomo. Kupanua mdomo, ulimi yake ilikuwa inafanya kama nyoka. Sasa kumwambia, "Hebu toka huku, toka, wachana na mathe, wewe uende shughuli zako." Akaniambia, "Kwanza wewe ukianza kuniongelesha utakufa, you will die, you will die." Maũvoo aa nĩmekĩthw'a nĩ DCIO wa Ruiru, Jeremiah Ndubai. Kwa mwendo wa saa 9 adhuhuri, tulipokea habari kwa wananchi kwamba kulikuwa na mama alionekana akitoa manguo ambayo ilikuwa imelowa damu kwa nyumba yake. Baadaye polisi tulienda pale, tukashuhudia ni kweli kulikuwa na mama alikuwa anadhaniwa alikuwa ameua mtoto yake, na mtoto alikuwa na majeraha kwa uso, na ndipo tukamkamata na kumleta hapa kituo cha polisi ili kuendeleza uchunguzi. Pia ningependa kusema ni kwamba yule mama ni kama alikuwa anaonekana kama ako na shida ya kiakili, na baada ya uchunguzi ndio tutaweza kujua kama atafunguliwa mashtaka. Kumbuka ya kwamba iko ile kitendo kinaitwa infanticide kwa Kiingereza. Mama akishajifungua kabla miezi 6 kuisha, wanakuanga sana sana, wanakuwa affected na ile tendo la uzazi. Volisi nĩsyoosaa mwĩĩ wa kaũkenge kau na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ, na vala mwĩĩtu ũsu weekĩwa mbĩnĩ ũkunĩkĩli mbee ndũtwaĩw'a. Lakini tunaomba hii serikali, hata kama tumemchagua bwana, hii maisha imekuwa gumu kabisa, kabisa, hii maisha imekuwa gumu. Lakini hatusemi tutauma watoto ndio maisha ikuwe rahisi. Lakini angalau hata huyu mama mwenye ameuma mtoto ni youth, ni msichana mdogo sana. Ni Gen Z. Sasa unaona kama angepewa kazi, hata kama angeshikwa na hiyo depression, angeuma mtoto. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Livoti ya ũmakya vau, na ĩndĩ twĩsonga na mbee, ene nthĩ ala mekalaa isakinĩ masokonĩ kĩvathũkany'o nĩmendekaa kũĩkĩĩthya kana kũla mekalaa nĩ kwaĩlu na kana nĩ kana kũsiĩĩa mbanga na mĩisyo ĩngĩ. Ũũ waneenwa nĩ Cosmas Ngula Masesi, ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa wodi itano sya Matũngũlũ, kavinda kala watwaisye syĩkalo na maovisaa kuma silikalĩnĩ nene na ya kaunti ya Masakũ, vamwe na ene nthĩ kuma Kangundo na Matũngũlũ kwosany'a mawoni ĩũlũ wa kwaĩlya isaki isionĩ kĩvathũkany'o sya Masakũ. Masesi aweta kana ve waĩlu isaki syĩthĩwe na ũtheu mwĩanu kĩeleelonĩ kya kũsiĩĩa mowau ala mokanasya na ĩko. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ kuma Kangundo na Matũngũlũ. Na Cosmas Masesi nĩ kana syĩkalo isu sya kũtetheesya ene nthĩ ala maumĩte ũkwati mũnini na kũmaĩlĩlya mawĩkalo moo nthĩ maũndũ makonetye ũseseei na maũndũ angĩ ma vata ta kĩw'ũ, kwĩthĩwa methĩawa na mathĩna maingĩ ala memekũmbĩla nthĩnĩ wa mawĩkalo moo. Nasyo ũmũnthĩ twĩ vaa tũkomanĩte sub-county ilĩ nũndũ wa representatives maumĩte national, mokĩte kũisya ũndũ national government ĩkwatene na county na World Bank matonya ũtetheesya ene nthĩ aa ma mapato manini mekalaa kwa nyũmba ii syenda ikala ta sya slums, ũndũ matonya ũmatetheesya kwenanga, kwĩthwa nyũmba nzeango, kũsisya issues sya security within the slums, ona ngewa ya kĩw'ũ, ngewa ya maya mũno vyũ, ona ngewa ya waste management within the slums. Kwoou ĩ initiative nĩ nzeo mũno vyũ. Kĩla kĩendee ũmũnthĩ nĩ public participation, nũndũ at the end of the day vena kũtũmĩa mbesa kwa mwene nthĩ, na ĩndĩ ona involvement ya mwene nthĩ mew'e mawoni moo ta ene nthĩ aa mekala kũu kwĩ slums mena mathĩna maũ na menda matetheew'e ata nĩ silikalĩ. Vai makũlya ene nthĩ ala mekalaa isakinĩ maĩkĩĩthye kana mena mawĩthyũlũlũko maseo, na mũno mũno kũlũnga maũndũ ma ũtheu ala matonya kũmaetee mĩisyo yĩ kĩvathũkany'o. Kya mbee, nĩ kwĩsũvĩana na mowau ala matonya ũmekũmbĩla, kwĩthwa isaki mbingĩ syĩkũmbĩlawa nĩ mathĩna ma mowau na kwĩthĩwa kũngĩ kũtetheewa kwĩ kũtheu. Yu ta vaa Matũngũlũ twĩna areas kalivu ina itano, twĩna Vangala, twĩna Kyandĩlĩ, twĩna Katulu, na ve Mũka Mũkũũ. Syonthe no tũkũlye o andũ ala twĩkala ku, ene nthĩ ala meku maĩkalye isio syĩ ntheu, na ĩndĩ ona etha vatonyeka kwetha kwĩna need ya kũetwa ila pits, no tũmaete wĩthĩe nĩtwamatetheesya kwĩkala isio syĩ ntheu, nũndũ wa kwĩthĩa ĩla mwekala mwĩ atheu nĩmwevetenganaa maũndũ maingĩ ta mowau, na ĩkwĩthaa syĩndũ mbingĩ ila twetha twekala kĩkonĩ, na nĩtwĩsĩ kana health kana cleanliness next godliness. Kwoou nĩmũthuthya mũno andũ maitũ ala me nthĩnĩ wa syĩkalo sya mũthemba ũũ tũkalye kwĩ kũtheu, na ĩndĩ mũno mũno vala ve na thĩna, county government wĩ vakuvĩ nũndũ wa mũtetheesya. Na Tala Township, Tala Township. Mũvango ũla wĩvo nethanasya kana kĩtongoew'e nĩ national government pamoja na World Bank na county government nĩ kũseũvya mũno mawĩkalo ma ene nthĩ ala me nthĩnĩ wa slums, mambatangw'e vanini wĩthĩle no mekala o ta andũ ala me na, nũndũ wĩa wa silikalĩ mũnene nĩ kũsũvĩa mwene nthĩ maumw'e nthĩnĩ ya kũu mĩkalo ĩsu nthũku, nyũmba ii ite nzeo mũno, maseũvĩw'e nyũmba nzeo na maambatĩw'a living standards. Ngivai mathuthya kũĩkĩĩthya kana nĩmatia myanya kũla mekalaa kana myako yoo nthĩnĩ wa isaki, no kana kwĩthĩwa na mwanya mwĩanĩu wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mbanga ila ikĩtĩkaa ta mwaki, na kwĩthĩwa isaki mbingĩ ivĩsaa kwĩthĩwa kũte na nzĩa mbĩanĩu na kũtia angĩ mena maũmĩsye kana angĩ kwasya mathayũ moo. Na ĩngĩ nĩtũnoonie o Nairobi ve ĩvinda kũnavĩe nthĩnĩ wa slums, na weethĩla ona kũi nzĩa sya ũlika kw'o. Kwoou tũendee ona ũthuthya mwene nthĩ ala mena kwa vaati kana no ũndũ wa yĩvinda me nthĩnĩ wa syĩkalo sya mũthemba ũsu, ĩla kwĩthwa na syĩndũ sya mwaki, mĩkasa ya mũthemba ũsu mbee makamba kũkũa mĩĩ yoo, mathayũ moo, syĩndũ ila ingĩ nĩ ĩtina. Na ĩndĩ ona nĩtũkũinsist county government, tũtongoew'e nĩ gavana witũ wa Masakũ, Her Excellency Wavinya Ndeti, tũisye kana kũla twĩna slums nĩkwĩthwa na nzĩa nzeo sya ũlika kw'o, na kwĩna kĩw'ũ, na kwĩna issue sya waste management nĩsisye nesa vyũ. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Tala Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tume kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 15. Aĩmi ma nzũkĩ kuma wodinĩ ya Kĩomo Kyethani Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmatetheka na myatũ ya kĩũmũnthĩ 200 kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa mũvea wa mawĩthyũlũlũko na mĩtitũ ta nzĩa ĩmwe ya kũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati kumana na mawalyũku ma nzeve ala makũsĩĩtwe Ũkamba. Aineena na Mũtongoi TV, avisaa mũnene mũveanĩ ũsu David Soi Masai, na ũla watongoesya ĩseso ya kũnengane kwa myatũ ĩsu, nĩwaweta kana ĩtambya ĩsu nĩ kumana na kwĩthĩwa mawalyũku ma nzeve methĩĩtwe kaingĩ mayĩkĩa mũĩmi wa Kitui ũkyanĩ kumana na ngetha nini, vala wathuthya aĩmi malike nĩmanĩ ya ũĩthya wa nzũkĩ, ĩla waweta nĩyo ĩtonya ũmakwatĩlĩla ĩvinda yonthe vate ngalama syĩ ĩũlũ nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Onesmus Kyalo nũvikie Kĩomo Kyethani. Ikundi sya aĩmi ma nzũkĩ kuma wodinĩ ya Kĩomo Kyethani Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmatetheka na myatũ 200 kuma kwĩ mũvea wa mawĩthyũlũlũko, mĩtitũ na ũthwii wa nthĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Aineena na Mũtongoi TV, avisaa mũnene mũveanĩ ũsu David Masai nĩwaweta kana kumana na mawalyũku ma nzeve Ũkamba nĩkũtumĩte aĩmi aingĩ malika ũkyanĩ mũnene, vala ũĩthya wa nzũkĩ waweta nĩũtetheesya aĩmi aa kũlika viasalanĩ ya ũkĩ no kana kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati ĩvinda yonthe. Na ithyĩ nthĩnĩ wa mũvango wa FLLoCA, tũendee na kwĩka ĩla twĩtaa katika lugha ĩngĩ capacity building na kũ create ĩla ĩtawa resilience, nĩ kana wĩse kwĩthĩa o vamwe na mawalyũku ma nzeve kwĩthĩwa, o vamwe na maũndũ ma mĩnyao kwingĩva, andũ maitũ nĩmakwata alternative livelihoods. Ũkwĩsa kwĩthĩa, kwa ngelekany'o, waanĩka myatũ ĩna, nũndũ nĩ myatũ ya kĩsasa, wĩ na ũakika kana ĩtina wa kĩla myei 6 ũkaketha ũkĩ waku na wĩtwaa sokonĩ, wĩkwata mbesa, ũla ũngĩ wĩtũmĩa kwaku mũsyĩ, kwa kũĩthya syana kana andũ maku ala wĩ namo mũsyĩ kwaku. Avisa ũũ nĩwaweta kana mũvea wake wanengane myatũ ĩĩ kwĩ aĩmi ala manengiwe movundĩsyo ĩũlũ wa kũmĩtũmĩa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ĩtina wa ene nthĩ asu kũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmatetheesye na mĩradi ya myatũ. Officers maitũ ala mena ũtũĩka wa ũĩthya wa nzũkĩ nĩmambie kũtangũlĩa na mooka na mavundĩsya group ĩno twanenge myatũ ũndũ maĩlĩte kũĩthya nzũkĩ, manewe ũtũĩka wa ũndũ maĩle kũtwaa, na manewe ũmanyi wa ũndũ maĩlĩte kwĩka kũlingana na myatũ yoo ũndũ ĩendee. Na ningĩ officers asu maitũ mena ũtũĩka wa ũĩthya wa nzũkĩ, makethĩawa makũka kuma ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmekaa ĩla twĩtaa monitoring, masisye myatũ twanengane ĩendee ata na impact, kana yanenganwe ĩetete ũalyũku mwaũ katika livelihoods sya ene nthĩ ala makwatĩte ũtethyo ũsu. Aĩmi aa nĩmaweta kana myatũ ĩĩ nĩkũmatetheesya na mũno maũndũnĩ ma viasala ya ũkĩ, vamwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwĩsĩla nzũkĩ, vala maweta kana nĩmeũsũvĩa mũradi ũũ. Nzũkĩ syĩthĩaa na faida mũno na syĩthĩaa na benefit nene kwitũ, na ũkĩ ũsu wĩthĩaa mũseo nũndũ ona kwa mavinda kwa mavinda no wĩthĩaa ũkũiita mawau amwe, na ũkĩ wĩthĩaa na profit nene. Ũĩmi wa nzũkĩ ona nũkĩlĩte ũĩmi wa mũndanĩ, wakĩla ũĩmi wa syĩndũ ila twĩmaa, ona ndengũ isu na nzoko, nĩkwĩthĩa ĩvinda ĩla twoka wakwata ũkĩ mwingĩ, wathoosya nũkwataa vaita, na mbesa ila ũkwataa kuma ũkĩnĩ no ũthooa lĩu nasyo umĩte kũla ũkuma, nũndũ yu ona twaĩma nĩtũkaa ũkwĩsa kwĩthĩa mbua ndĩnaua nesa na tũinakwata kĩndũ. Ĩndĩ ũĩminĩ wa nzũkĩ, mbee twĩkaa mwaka ũũ tũinakwata kĩndũ, nĩvethĩawa kĩla ĩvinda ya kũketha nĩtũkethaa nzũkĩ. Na wĩ o vo nĩmathuthya aĩmi ala angĩ kũlika ikundinĩ o kana matetheke na mĩradi te kuma kwĩ silikalĩ, na mũno amũika mekũlw'a kwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee. Na ĩngĩ ngũthuthya wana youth, oyu government ĩtethya andũ ala me katika ikundi. Kĩla nũseo kĩla mwana youth alike kĩkundinĩ, na mũno mũno tũkalika kĩkundinĩ kĩĩ kya ũĩthya wa nzũkĩ, nũndũ kyo nĩ kilimo biashara. Vate nzũkĩ twĩ na syĩndũ mbingĩ mũno tũtatonya kũkwata, na tũkwĩthya ũĩthya wa nzũkĩ, tũkethĩa tũtonya ũkumya mawavu, tũkaseũvya ĩvũla, tũkaumya mawavu, tũkaseũvya mauta, ũkethĩa no tũendee na kwĩ benefit kĩ-biashara na kwĩthĩa twona income. Masai nĩwakũlya aĩmi asu kũsũvĩa myatũ ĩno ĩla nĩ malĩ ya silikalĩ no kana kũmĩtũmĩa kwa ĩvinda ĩasa, vala waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩendeea kũthũkũma mwene nthĩ kwĩsĩla mĩlati ĩla mwene nthĩ ũkwenda. Myatũ ĩĩ yavikĩa na kũnengwa ikundi ilĩ, na kĩla kĩmwe kĩna amemba 100, vala kĩla mũĩmi ũkwĩnũkaa na myatũ ĩna. Ala onthe meũkwata myatũ nĩmamanyĩĩtw'e kana ũsũvĩi wa myatũ ĩĩ wĩ mokonĩ moo. Na kwoou kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana vala ũkũthi kwanĩka myatũ yake nĩvaĩlĩte kwĩtha vandũ secure, vandũ ĩteng'ewa, kana vandũ ĩteũka yanangwe nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Ndĩlivota Vilingo Mũvo, Mũtongoi TV, kuma Kĩomo Kyethani, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakũlya ene nthĩ mekale na mũuo na mayĩmĩa ngwatanĩo. Amwe katĩ wa atongoi anyanya make ma vakuvĩ matongoew'e nĩ seneta wa Murang'a Joe Nyutu na ũla waĩ mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Laikipia Kate Waruguru nĩmamũtetea Gachagua kumana na mũvango wa kwenda kũmũvetanga ovisinĩ. Nyutu aiweta wĩto wa Gachagua wa kwenda ĩlembeta ya kĩĩmanĩ ĩkwatane ti kwĩvathũla na malembeta ala angĩ Kenya. Maneenea mathikonĩ ma mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Lamu, mũtũtia Raphael Ndung'u, kĩsionĩ kya Mpeketoni. Na mimi nasihi watu wote waendelee kuishi kwa amani na wote wapendane. Hapa Lamu ndio kwetu kwa kila mtu. Hakuna mtu wako na boma ingine. All those who are here, this is your home. Let's live with everybody, irrespective of this or that community. We are one people, one country. It is good for us to live in unity and peace and harmony. Na tumefanyia hii siasa, tumetafutia hii serikali ya Kenya Kwanza viti. Hautatoka kama mtu ambaye ameaibishwa. Wale wanaleta impeachment motion, wewe dada yangu Muthoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature ya kupeleka Rigathi nyumbani. Wewe Muthama, nakuangalia, wewe ni ndugu yangu. Tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa, tunapeleka nyumbani mapema. Si ni kweli? Naibu rais hajawahi hata siku moja, na kama kunaye aliyemsikia anikosoe, hajawahi hata siku moja kusema kwamba mlima uungane, pwani wasiungane. Jibu ni kwamba mlima waungane, pwani waungane, Nyanza waungane, halafu sote tuje tuungane kama Wakenya. Na kwa hivyo nadhani si sawa. Hata mataifa, hata bara huungana. Tuna African Union, tuna European Union, tuna United States of America. Itakuwa ni makosa ikiwa sisi kama Waafrika tutasema tuungane as African Union, halafu European Union watuambie kwamba tunafanya makosa kwa kusema sisi tuungane. Na kwa hivyo muungano tunaotafuta wa mlimani sio muungano wa kutenga Wakenya wengine. Lazima nyumba iungane, ndipo nyumba zote tena zije pamoja. Na hayo mambo ya one man, one vote, one shilling, huo ni mjadala ambao utakuwepo. Wale wanaosema one man, one vote, one shilling watakuja pale bungeni watoe maoni yao. Wale wanaosema 1 kilometer, 1 shilling watakuja tujadiliane. Twamba kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kona ile uye, nakola. Waondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ. Kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Nĩtwasyokethya, President William Ruto nĩwaweta kana kũthũkũmĩthw'a kwa mũvango wa ũiiti kwa onthe, kana UHC, kwenda ngwatanĩo ya ene ianda kĩvathũkany'o syĩvo silikalĩ sya kaunti nĩ kenda kũsomethya ene nthĩ vata wa mũvango ũũ. Aineena kavinda kala wakomana na maovisa kuma mũvĩanĩ wa ũiiti, magavana vamwe na ene ianda angĩ State House kũya Ilovi, Ruto nĩwaweta kana mawalany'o ma kwambĩĩsya mũvango ũũ wa ũiiti ĩtukũ ĩmwe mwai twathi wa 10, kana mwai twathi wa 10 nĩmaendee, aikũlya ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya. Important that each and every state department and ministry that is supposed to play a role apply their mind and pay attention to what they are supposed to contribute. Because this is a very big program. It involves not a section of Kenyans. It's not about farmers or about teachers. It is about the 55 million Kenyans. It's about everybody. So it is that important and it is that serious. So to all of us, you know, we need to mobilize society to understand what it is that we are trying to achieve. Communication is going to be very important. Like, for example, just listening to what we have been talking about here, what kind of communication are we going to be giving to our NGAO and CHPs? Why should a Kenyan register? Yeah, we need to be clear why they should register. They should register so that each one of us can access health. For those who can afford, then they will be in the scheme. For those who you need to register so that if you cannot afford, the government can then budget to pay for you. They may need to involve the county governments a little bit more in this because this is a health function. I think also there's a disconnect because sometimes we seem to be working in silos. The indigents, Your Excellency, reside in counties and therefore county governments are best placed to identify them. We are also proposing in our recommendation that the county governments identify the indigents. The payment of indigents is factored in the national government budget. And then, Your Excellency, to support public health facilities, it is also important that all indigents paid by both the county governments and the national should be capitated in public health facilities so that that money does not go to the private sector. Our administration, that is our specific request. We are Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyathuthw'a kũĩkĩĩthya kana masukulu onthe ma mũsingi mena nyũmba sya kwĩka ũkunĩkĩli kana science lab. Ũthuthyo ũũ nĩ kuma kwĩ Simon Ndolo, ũla nĩ mwalimũ wa masomo ma science kuma sukulunĩ wa Kyandu kũya Kyevalũ Kĩkangundo, na mũũngamĩi wa sukulu ũũ Boniface Muindi. Kwĩanana na aa elĩ, nĩ kana kĩsomo kya CBC kĩna ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ, na ve wailu silikalĩ, asyai vamwe na alimũ meyũmbany'e kwa nzĩa syonthe kũtetheesya amanyĩw'a kwĩanĩsya ndoto syoo, kwĩthĩwa masukulu maingĩ matena mĩio ya kĩsomo kĩĩ vamwe na nyũmba sya kwĩka ũkunĩkĩli. There is no a private school student and a public school student. But when they meet in the senior secondary, it will be a challenge to them. So the government should do something on the lab to make sure at least those schools have labs to help the students. It has helped our students to learn. When you compare during the 844 system, when you were just teaching the theory and the practical in class, it was difficult. But nowadays, you show the students, they do the work according to the CBC, they do it themselves. And it helps them in developing their skills and learning more and gaining knowledge. When we compare the CBC, as many say, it is a challenge to many in other schools, but to the other teachers, I want to encourage them in our country, Kenya, that let us embrace the CBC. It is the way to go. It is going to help our students, it is going to help our future Kenya, and it is going to help everybody if you embrace this curriculum. To the parents, I just want to encourage them to support the schools, because for a school to establish something like this, it needs their effort, it needs their input for the parents. So when they are requested by the school administration to chip in, they should take it seriously because it is helping their students to make the future engineers and scientists. The subject, the lesson becomes more interesting, and therefore this is missing in most of our public primary schools, and I will request the parents to embrace CBC by investing more in their learners. This is by either building such labs or borrowing a leaf from the private schools.